Tribunarus angin kencang melanda sejumlah wilayah di Kabupaten Situbondo pada Senin 27 Februari 2023 sore. Akibat bencana ini sejumlah pohon tumbang, puluhan rumah dan fasilitas umum juga rusak. Bahkan seorang warga meninggal dunia setelah terjatuh saat memperbaiki genteng yang rusak akibat angin kencang. Adapun kerugian materi yang dialami warga diperkirakan mencapai puluhan juta rupiah. Untuk mengetahui informasi lengkapnya ada rekan Izzy Artono dari Surya. Silakan rekan Izzy. Baik, Rizka, dapat kami sampaikan laporan bahwasanya kemarin Situbondo diterjang angin kencang di beberapa wilayah di Kabupaten Situbondo. Tak hanya itu, angin yang melanda di beberapa daerah di Kabupaten Situbondo itu juga merobohkan rumah dan sejumlah pohon yang ada di perumahan warga. Tak hanya itu, salah seorang warga dikabarkan meninggal dunia setelah terjatuh dari atas genteng pada saat memperbaiki gentengnya yang rusak akibat terjangan angin tersebut. Bahkan pihak BPBD sudah melakukan inventarisir terhadap kerusakan-kerusakan fasilitas dan rumah-rumah warga yang terdampak bencana angin kencang tersebut. Selain itu, BPD juga turun aktif ke lapangan memantau kerusakan yang dialami warga, sehingga untuk memastikan adanya bantuan dari pemerintah yang akan disalurkan kepada warga terdampak angin kencang tersebut. Dapat kami laporkan juga, akibat adanya angin kencang tersebut, para warga banyak yang bergotong royong untuk memotong potongan kayu yang merobohi rumah-rumahnya dengan menggunakan alat-alat seadanya, dan juga dibantu oleh petugas TNI dan pihak kepolisian untuk memotong kayu yang menimpa rumah-rumah warga dengan menggunakan mesin gergaji dan juga senjata tajam, sehingga dengan waktu singkat rumah-rumah warga diperbaiki secara gotong royong oleh warga sekitar. Demikian Rizka, saya dapat laporkan dari Situbondo. Baik, terima kasih rekan Izzy Artono dari Surya. Dan Tribunarus ada pula wawancara dengan Kepala Pelaksana BPBD Situbondo yang bernama Srui. Berikut liputannya untuk Anda. Puting beliung yang kemarin terjadi. Oh ya, begini, jadi angin ribut yang disertai dengan hujan yang sangat deras itu mengakibatkan beberapa desa hampir semua merata di wilayah Kabupaten Situbondo, sehingga banyak korban rumah-rumah yang roboh atau memang sebagian dari bangunan rumahnya itu rusak. Mereka itu yang dilakukan oleh BPBD pada saat ini sudah mendatangi ke masing-masing korban, yang kemudian dilakukan pendataan, kita klasifikasi mana yang rusak ringan, rusak sedang, maupun rusak berat. Yang selanjutnya itu akan kami jadikan data untuk mengambil langkah berikutnya. Intinya kalau bentuk bantuan sederhana seperti sembako dan sebagainya kami sudah siap. Ini tinggal nunggu arahan dari Pak Bupati, arahan dari Pak Sekda, yang kemudian kami akan segera merealisasi. Demikian. Apa ada yang meninggal? Benar tadi meninggal karena jatuh? Saya dengar memang ada, tetapi karena dia jatuh dari ketinggian, kemudian memang ada yang korban. Bukan karena tertimpa pohon ya, tapi jatuh ya. Bukan. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.